Suyusanxa sapa semana pachanakanxa COVID-19 usumpixa juk'ampi markachirinakaxa jiwasipkakiwa. 2023 marana nayrïri suxta phaxsinakanxa internet fijo llika llikaxa sapa patakatxa phisqa jilaniruwa jitxatawaraki. Satipo tuqinxa Río Negro mutuña utankirinakaxa Nija Kasari café ukwa lurapxaraki. Jilat kullakanaka, marka masinaka, kunjamakisa, arunt'asxapxañäni wasitatwa kutintaripxarakta, yatiyäwinakapt'asitaw jichha qhantatina, jank'aki urunakax sarkaraki, 28 urunakaw saraqpayxaraki akiri llump'aqa phaxsita, 8 phaxsiruw mantantxapxarakiñäni, kunjamakis jilat kullakanaka arunt'asipxañäni, akiri semana pacha qallantkasina. Nayraqataru sarantasipkakiñäni aymara marka tuqiw khitharakana. Jichhaxa jank'aki Ancash, Sullkasuw khitharu purintawxapxañäni. Uka tuqinxa awtuchijiw utjawarakitayna. Larama qutata apsuta chhawllanak apiri awtuwa yaqha thakhiruw mantantataynax. Uka pachanwa mä jaqinaka apnaqiri combi awturu thuqkatarakitayna. Akiri awtuchijixa ansasa, Ancash Sullkasuw khithana, Coishco sullka markaw khithanwa utjawarakitayna. Uka tuqiw khithan utjasiri markachirinakampi, ukampirusa yaqha awtunakata sariri jaqinakampiwa, kipka awtu apiriru. Ukampirusa kipka saririnakampiruxa yanapt'apxarakitayna. Ukatxa Coishco sullka marka puesto de salud qullaña utaruwa apxapxarakitayna. Akiri yatiyäwixa janikiw ukhusäkitix. Centro de Emergencia Mujer sata uka tuqitsti sapürupuniw ña 27 imillanakaru ukampirusa q'axunakampiruw waxllipxixa sasinwa sanipxaraki. Ukhamapuniti, kunjamapunis akiri yatiyäwixa yatxatapxañäni. Jisk'a qullanakasa, jisk'a imillanakasa, ukampirusa q'axunakampisa, suma chiqapa jakasipxañapataki, ukampirusa jan jisk'achata uñjasipxañapatakixa, kankañanipxiwa. Suyusanxa, ukaxa janiwa ukhamäkitix. Perú markanxa, jichha marat'aqa phaxsikamaxa, 364, 11 maranita 14 marankamawa, usuriptawapxataynax. Pilar Rodríguez, jisk'a wawanakana, q'axunakana, ukampirus wila masinakana, psicoterapeuta, qulliristi, wawanakaru aka jan askinak luriri jaqinakasti, sumañatakwa sarnaqasix, mayti, khitis jan kuns uñjawkchixa, uka pachanwa akanakxa lurapxixa sasinwa saraki. Loreto sullkasuw khithanxa, Mila, 11 marani jisk'a imillaruxa, padrastupaw waxlliwataynax. Ukasti, wila masi taypinakankiwa, akhama jan aski lurir jaqinakax, ukwa amt'ayapxarakchitu. Ukakipkarakiwa, Sofía García, jisk'a wawanakana, kankañanakapata aski yatxatatasti, sapa patakatxa, 50-nita niya 60-nkamawa, jisk'a wawanakaru ukampirus q'axunakaru waxllirinakasti, wila masi taypinkapxiw, sasinwa saraki. Ukakipkarakiwa, ñanqha usuxa aqantkänaxa uka pachanakanxa, aka jan askinakaxa sintipunïnaw, kunjamati, jisk'achat ñanqhachata, wawanakasa q'axunakasa, waxllir jaqimpi jan uka jan ask lurir jaqimpiwa, utanxa jakasirakïna. Wawanakana kankañanakapaxa, jakasiwinakapa sum utjasipxañapatakixa, wali irnaqañaw wakiskaraki, yaqt'añarakiw ukats, tayk awkinakaxa, sapa kutiwa, jisk'a wawapampixa aruskipapxañapa, mayjch amuyt'asiwxi, jan waljamach sarnaqawxi, ukanakxa walwa uñjapxarakiñasa. Jichha marasti, warminakana Ministerio P'iqt'äwipa tuqitxa, programa Aurora, jupanakaxa, willka kuti phaxskamaxa, 4749 waxlliwinakaw utjawataynaxa, 17 maranita sullkanakaruxa, sasinwa yatiyanipxaraki. Akhama mä qhawqha pachanakatsti, especialistas yatxatatanakaxa, aka suypachana, akanak amuyt'ayañatakixa, concientización sat uk utjpana. Ukanakxa, tayk awkinakaru, yatichirinakaru, ukampirusa, wawanakaru yaticht'añaxa, sasinwa saripxaraki. K'umarjakañataki Ministerio P'iqt'awi tuqitxa, COVID-19 usumpixa, juk'ampi jiwasipkakiw sasinwa yatiyanipxaraki. Qhan qhananxa, jilanisti, chuymani warminakaw jiwapxixa sasin sasanipxarakiwa, yatxatapxañäni. COVID-19 ñanqha usutxa, jiwatanakasti, sapa semanatxa jitxataskakiwa, ukhamawa, vacunañ tuqi Ministerio de Salud, uka taypin p'iqt'iri María Elena Martínez jupasti qhanañchaniraki, jilpachasti, jiltiri jaqinakaw jiwapxix sasina, uka kikparaki kawkïrinakati usuntatapkäna jupanaka, ukatsti yatiyanirakiwa qhipa semananakansti, semanat semanaru, 80 ukhampiw jitxatix sasina, ukat jiwatanakasti, 60 maranitxa, jiltirinakawa sintpachasti jiwapxarakitayna. Anchitkamasti, 7000 ukha jiltir jaqinakakiwa, bivalente, uka vacunamp ucht'ayasiristi makhatapxarakitayna, kunapachati, 2023 maratha, enero phaxsit vacunañ qallantkana ukapachatpacha, ukham kikparaki yatiyanipxarakiwa, akham jiwatanakaw utjatapatsti, ukats ERIS uka kasta uñstatapatsa, Perú suyu markachirinakasti chuymachasipxarakiwa, ukatwa jichhasti, bivalente, uka vacuna katuqirisa makhatapxaraki, ukhamaw uñakipawinsti katjapxarakitayna, kawkhanakanti vacunapki uka chiqawjanakana. Ministerio de Salud uka taypitsti, mä página web ukaw inuqarakitayna, kawkhawjanakansa vacunasipki, ukats kunapachanakansa, uka yatxatañataki, ukatakisti, thaqtiri mantarakismawa, consultar centros de vacunación contra la COVID-19, uka taypiru. Tumbes tuqiru jichhaxa purint'awxapxañäni. Brigadas qulliri tatamamanakasti, Zarumilla, uka kipkaraki Pampa Grande, tuqinakaru purintapxarakitayna. Dengue usutxa, marka markachirinakaxa kunjampunsa jark'aqasipxañapax sayt'asipxañapaxa, ukanakatwa yatxatayapxarakitayna. 15 brigadas jila qutunakawa, 21 uruta, 27 urkamax akiri llump'aqa phaxsinxa uka urkamawa, niya 700 jaqinakaruwa uñjapxarakitayna. Akiri qulliri tatamamanakasti, janiw jumakipkanakaxa qullanak jumapxätatix, jan ukasti k'atakipuniwa. Jak'a centros de salud qullaña utanakaru, usuntatjamach tantiasiwxapxatax, ukapachanxa sarapxätaxa sasinwa, iwxapxarakitayna. Jichha mara nayrïri 6 phaxsinakanxa internet fijo llika llikaxa sapa patakatxa 5 jilaniru jitxatawatayna, sasinwa yatiyanipxaraki, kunjamapunis akiri yatiyäwixa akankiwa. Suypachanxa, llika llikaxa juk'ampi ch'ullqinchataskakiwa. Organismo Supervisor de Inversión Privada para Telecomunicaciones sata uka tuqitxa, internet fijo llika llikaxa Perú markasanxa, sapa patakatxa 5 jilaniruwa jitxatixa, sasinwa yatiyanipxaraki. Jichha mara, nayrïri 6 phaxsinakansti, 3000-ns 1300 jila, conexiones sata ukanakawa utjawarakisapana. Ukatsa, jichha 12 phaxsinakanxa, 163000 conexiones ukhamarakawa jitxat'ayatawataynax. Jichha 10 marat jichhakamasti, kunjamapunïnasa, ukatxa payaru alluxaptarakitayna. Ukakipkarakiwa, Osiptel jupanakasti, empresas operadoras sata qullqichaña uta tuqinakatxa, conexiones sata ukanak utjañapatakisti, walwa irnaqawapxarakitayna. Lima ukampirusa Callao markanakanxa, sapa patakatxa 40 jilaniruwa, conexiones sata ukanakxa ch'ullqinchapxarakitayna. Maya ch'aqa 4000-ns 1000 ukhamarupuniw, sasinwa sapxaraki. Tumbes, Loreto, Ica, Apurímac, uka sullkasürakaw arkantaraki. Ukatxa, pisi conexiones sata uka ucht'awinakaxa, Madre de Dios, Pasco, Cusco, ukakipkaraki Junín tuqinakankarakiwa. Dirección de Políticas Regulatorias y Competencia del Ente Regulador sata, uka tuqitwa akhamxa yatxat'iripxaraki. Kamachixa kunjampunsa mayt'ixa yatiyapxañapatakixa, ukhamaruwa yatxat'iripxaraki. Ministerio de Transportes ukampirusa Comunicaciones uka tuqitxa, 43 waranqapa jila soleswa churataynaxa, khitinakati awtuchijinxa uñjasiwapxataynaxa jupanakaruwa Fondo de Compensación SOAT ukampirusa Certificado contra Accidentes de Tránsito sata laphinakampi. MTC uka tuqitsti 12 000 jilawa. Ampi jan ukax jilaniruwa fondo sata ukanakax churataxa sasinwa yat'iripxaraki. Jichha mara anchhichkamasti 455 cobertura sata ukhamarakaw pallt'awatax. Ukatxa mimaransti akham pachanakanxa pisikiwa payllawatatayna. Akiri uraqi muyt pachanxa manq'axa liju sapxañäni. Usuyatapuniw sasinwa sapxaraki. Pä waranqa waranqans waranqapa jilapuniwa manq'añanakaxa q'ala usuyataw sasinwa sapxix. Janiw ukakhïkitix. Jan ukaxa qullqix usuyatarakiw sasinwa sapxaraki. Ukhamapuniti kunjamapunisa yatxatapxañäni. Akhamanakasti walja chiqäjanakanwa aka uraqpachansti utjaraki, walja markachirinakasti janiwa manq'asa manq't'asipkarakiti, ukatsa waljaniwa sapürusa jan manq'anix uñjasipxaraki. Ukhamätapatsti, akham jan walt'äw utjatapatsti, qullqini markanakasti irnaqasipkpachawa akham jan walt'äwinaka jan utjañapataki, jan ukatsti, janiw ukasti ukhamäkarakiti. Akiri institución, Good to Go, uka taypitsti, aka uraqpachansti, 2577 toneladas ukha manq'anakawa willtasix sarakiwa, España suyunki, ña 87.000 toneladas ukhawa manq'anakasti jaqupxarakitayna. Ukhamkikparaki, yatiyanirakiwa, manq'a willtäwinakatsti, qullqisti jalaqtarakispawa, 1 billón dólares ukha qullqi, ukakikparaki, 828.000 ukha jaqinakasti, manq'at'aw utjatawa aka uraqpachansti jaqhatasipxaraki, ukat jupanakasti yanapt'askarakiwa, pacha mayjt'äwinakaru, jan chiqap juq'inak utjatapatha, efecto invernadero, uka jan walt'äwinakaw utjaraki. Ukatwa jichhasti amuyt'apxaraki taqpacha suyunakataki, akham jan askinakatha mayjt'äwinak lurapxañan sasina, ukatakisti 2030 markamawa irnaqapxarakini. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Mutuña utankirinakax walikhuswa café lurapxarakitayna. Cárceles productivas sata uka irnaqäwimpiw akürunakanxa akxa wali sumpunwa lurapxarakitaynaxa. Kawkchapï kipka mutuña utankirinakatï akxa sumxa lurapxixa, Nija Kisari ukham sutinitaynaw uka café sapxañäni. Kawkchapï mutuña utankirinakasa akham lurt'apxatayna, yatxatapxañäni. Nija Kisari ukasti Asháninka arutxa ch'iyara jawirjamawa sañ munaraki, ukatst ukasti café ch'umpi achun sutiparakiwa, ukanakawa akiri Satipo uka markana mutuñ utankirinakasti inuqasipkaraki. Akasti mä wakichäwiwa lurapxaraki cárceles productivas sata uka irnaqäwina, uka chiqansti 10 mutuñ utankirinakasti askiwa irnaqasipkaraki kuna qullqi irtañatakisa, ukhamatxa akham jan askita khusa sarnaqäwinakaru sartañapataki. Nayax café ch'umpi achust aski munaraktx, ukats akiri café uka talleras inuqapxarakt, ukhamat café ukan sutipas uchatäxarakiw, ukhamat wila masinakar yanapt'añataki, jupanakast aka chiqanst registro sanitario ukarus qillqantapxarakiw. Ukats akiri yänakasti aski k'umarat inuqatarakiwa, ukatwa qhipa tuqirusti aljañaru apsupxaraki, khusa aski inuqatatxa. Akiri café ukast aski khusarakiw, ukats aka chiqat khusa inuqatarakiw, khitinakatix mutuñ utankapki jupanakat, jupanakax Río Negro uka chiqat jutapxarakix, Satipo uka chiqat, ukhamat akiri yänakast askiw inuqt'asipkarakix, yaqha chiqanakat sipans. Ukats akiri ch'umpi achusti, uka markana markachirinakasti askiw alapxaraki, ukatsa akiri mutuñ utankirinakasa cacao ukampisa irnaqapxarakiwa. Jichhast cacao ukanakampis inuqasipkaraktu, jutiri pachanakanx cacao en Vidar ukanakas inuqapxarakiyaw. Ni jakisari ukast kunaymana chuymacht'asiñanakaw jikirakix, kunjamati aka chiqawjanakarusti kuna jan askinakats mantanipxarakiwa, ukat jichhax aski wila masinakaparux yanapasipkarakix akham inuqañanakampi, ukhamat kuna qullqis irtañataki aka manqhitpach. Ni jakisari ukasti 250 gramos ukxaxatirakiwa, jumasti bazar uka mutuñ utansa jikirakismawa, ukasti Parque de la Interculturalidad, lunes urutha sawar urkamawa aljasipkaraki, 10 pacha qhipa jaratha 8:30 arumkamaru. Jiwasanaka wakichäwina yatiyäwinakampi sarasipkakiñäni, jichha nayra semana pachansti cobre, zinc, ukakipkaraki oro qurinakaxa, sapa patakatxa 1 jilaruwa chanipaxa irxatasiwixa, sasinwa Banco Central de Reserva qullqi imaña uta tuqitxa yatiyanipxaraki. Kipka marat'aqa phaxsinwa, akiri uraqi muytpachanwa pisiqtawix, ukatwa ukhamaxa sasinwa yatiyanipxarakisa. Ukakipkarakiwa BCR uka tuqitxa petróleo ukasti ch'usa ch'aqa maya ukhamaru sapa patakatxa irxatasixa sasinsa yatiyanipxarakiwa. Akiriwa mayniri yatiyäwi munat jilat kullakanaka, yatiyäwinaka mayjt'ayapxañäni. Jaqaru aru jan chhaqtuñapatakixa, 75 chuymani jaqi masinakasaxa walpunwa irnaqapxarakix. Pensión 65 taypinwa jupanakax jaqhatasipxaraki, kunayman tuqinakatwa wayn tawaqunakaruxa wawanakarusa yaticht'apxarakiw, saräwinakapata, luräwinakapata, kunanaksa lurañ yatipxi nayramanakatpacha, kunanakas utjawatayna, ukanakwa yatichapxaraki, yatxatapxañäni. Yauyos provincia tuqiwjitana, Tupe, sullka markawjitanxa, jaqaru markachirinakaw utjasipxaraki, 55 Perú markasata Tunu ayllu markanakasatsti jupanakawa mä mayninakapxix, ukatxa arupasti chhaqtuñakwa munxaraki. Jaqaru markachirinakaxa 75 chuymani jaqinakapxiw, ukatxa Pensión 65 programa wakichäwi taypinkapxarakiwa. 65-ta 90 ukhamkama maraninakapxiw. Jichhürunakanxa jupanakaw jaqaru ch'ullqinchapxaraki, ch'amanchapxaraki. Jupanakasti saberes productivos yatichäwinaka taypinwa jikxatasipxaraki. Jupanakampi chikawa aru ukampirusa saräwinaka ch'ullqinchañatakixa irnaqataskaraki. Calle thakinaka ukakipkaraki instituciones utanakaruxa jaqaruta sutinakawa ucht'atäkaraki. Akiri chuymani jaqi masinakasasti wayn tawaqunakaruxa aru yatichapxi. Ukatsa museo imaña tuqiwjitanakanxa phalanak imapxi, chikutenaka, p'itatanaka, ukakipkaraki qaputanaks imapxarakiw, akirinakax amparanakampi lurt'atalla. Akiri achachila awichanakaxa umaru, uraqiru luqtaña yaticht'apxi, ukakipkaraki kuna isinaksa isisipxixa, ukanaks yatichapxarakiw. Warminakaxa uka bayeta telanakansti saräwinakapaxa kunjamapunisa ukanakampi sawutarakiwa. Sinti jiliri chuyman jaqi masinakasasti ch'iyarampi, chupikampi iswa isintasipxaraki. Warminakax ukatxa chachanakasti janq'u kamisampi, wak'anakampwa quchasipxaraki. Jaqaru markachirinakaxa 600 marata niya 700 maratwa jakasipxarakisapänax, wari markachirinakampiwa jakasipxarakisapäna. Ukapachanakatpachwa saräwinakapa, jakäwinakapa, arunakapsa akurunakamaxa ch'ullqinchasipkakiwa. Kunjamsa, kuna urunakasa, kunsa lurt'apxani, kunjampuns uruqt'ayapxanixa Cocharcas mamitaruxa, ukatwa domingoruxa yatxat'ayapxarakïna. Kunjamapunis akiri yatiyäwixa, akankiwa. Domingo 27 uru agosto phaxsina, Municipalidad Distrital Sapallanga ukasti conferencia de prensa ukaw lurarakïna Virgen de Cocharcas, ukaru yäqañataki ukakikpa markana Sheraton qurpachasiñ utana Lima markana. Akir wakichäwinsti chikanchasipxarakïnwa Miguel Paytán Soto, uka jisk'a markan p'iqt'iri, ukat jupawa akir wakichäwisti sartayarakïna, kikpa marka p'iqt'irimpi, uka kikparaki sullka marka p'iqt'irimpi, uka chiqansti yatiyirinaka, uka kikparaki viceministra Patrimonio Cultural e Industrias Culturales, uka taypitsa chikanchasirakïnwa yaqhanakampisa. Ukatsti akiri qhanañchañanakaru, sarnaqäwinak tuqitxa yupaychañanak tuqitsti, uñjayapxarakïnwa kunaymana lurt'äwinaka, estampas, apus, uka lurt'äwinakasa. Ukham kikparaki akiri wakichäwinsti, kunaymana thuqt'äwinakasa chikanchasirakïnwa, Agrupación Agraria Femenina Virgen de Cocharcas jupanakasti askiwa chikanchasipxarakïna, Siempre bailando a tu lado, uka warurt'äwimpi. En todas las festividades 2023 de la Marcha Cocharca. Ukham kikparaki, Coya de Sapallanga, uka thuqt'äwisti, askiwa uka chiqana uñjayapxarakïna, ukasti qhanañchayarakiwa, aski khusa ist'apt'ata warminakaru, ukatsa kunaymana panqaranakampi ucht'atasa, Coya jupasti, askiwa warurt'arakïna uka chiqanxa. Mayt'utra pakuyakayan, mayt'utra yamayakayan, qullqita cargakunapa, uruta apakunapa. Ukatsti chonguinada thuqt'äwisti Sapallanga uka jisk'a markatxa, ukana chikanchasirakïnwa, ukat uka iristi Patrimonio Cultural de la Nación ukhamasa uñt'atäxarakiwa. Ukatsti akiri aruskipäwinsti, yatiyirinakasti kunaymana jiskt'äwinakasa, p'iqt'irinakaru jiskt'apxarakïnwa, ukat jupanakasti askiwa qhanañchapxarakïna, kunjamasa akiri phunchhäwix lurasini ukanak tuqitxa, kunjamati Junín sullka suyunsti askiwa akiri jach'a wakichäwisti suyapxarakixa. Wakichäwinakast inuqasipkarakta, ukat jisk'a markanst wakichäwinakast utjaskarakiniw, sábado 2 uru septiembre phaxsitst, Wankay uka chiqatx, Sapallanga uka chiqkamax aski yäqäwinakaw utjarakinixa. Ukatst municipio uka chiqatpachasti, kunayman wakichäwinak, uñjäwinakast utjaskarakiniw akiri wakichäwitakix, 3 uru septiembre phaxsitakist, kikpa yant'äwiw utjarakinix, kunjamas Virgen de Cocharcas ukax, santuario uka chiqarux apkatatäxan ukanak tuqit. Janira wakichäwi tukuyawsinsti, yäqäwinakasti askiwa lurapxarakïna p'iqt'irinakaru uka kikparaki yatiyirinakarusa, uka chiqansti, tunu arunakatxa, IRTP uka taypitxa, ñuqanchik uka kikparaki jiwasanaka jupanakasti, askiwa chikanchasipxarakïna. Amtapxañäni, akiri phunchhäwisti, sapa 8 uru septiembre phaxsinwa lurapxarakixa, ukatsa jilïrinaka, uka kikparaki sullkayirinaka, jupanakawa akiri phunchhäwinakasti askiwa wakichapxaraki, ukham kikparaki jisk'a markansti, askiwa wakiyasipkaraki 10000 jila, aka suyutxa uka kikparaki anqa suyutxa, turista saqinakaru katuqañataki. Uka suma yatiyäwixa jilat kullakanaka yatiyäwinakampi sarasipkakiñäni, jichhaxa Qusqu tuqiru purintawxapxañäni. Pachu ansasa, Machu Picchu tuqiw jitaru turista jaqinaka puripxachapatakixa, wali sinti suma chiqaw jitapuniw. Sasinwa ampi World Travel Awards uka tuqitpachxa sumpachwa amt'apxarakitayna, jallallt'apxarakitayna, yaqt'apxarakitayna, sasin sasapxarakiñäni. Los Oscars del Turismo ukhamapuniw, uka sutimpi uñt'atapuniw, sasinsa sapxarakiwa. Caribe isla tuqiw jitana, Santa Lucía chiqaw jitanwa akiri wakichäwix utjawarakitayna. Akiri Machu Picchu chiqaw jitasti, 2019 maratpachwa ukhamxa yaqt'asxaraki sasinwa yatiyäwixa purt'aniraki. Lima, Arequipa ukampirusa Qusqu tuqiw jitanakanxa qullunakaruxa makatkatapxaraksnaw sasinwa sapxaraki, kunjamsa makatkatapxsna yatxatapxañäni. Aka suma ujitana sarnaqt'añaxa janiwa yatiritakikiti. Qullu patxaru mist'añaxa anatañjamakirakiwa. Janchisaxa suma sarnaqt'añataki wakicht'atañapawa. Ukhampirusa janiwa kuna usuniñakisa. Lluqut usutaw, ukat nanakasti médico qullir thay sarma sasinpun iwxapxax. Ukatxa qallant'añawa wakicht'äwinakampi sarnaqt'asisa, uka qhipa chiqarusti kunjamsa qullu patxanakxa misturiktana ukhamnwa, ukasti montañismo ukham sutiyatarakiwa, ukasti wali khusawa jiwasa janchisatakix. músculo sata ukanakax wali ch'ullqinakapxañapaw, lluqusa, chuymasa k'umarapxañapaw, ukhamat wali sumwa, taqinimpisa qullupatjanakaruxa makatkatapxax. Jichhaxa ist'arakma, ukatxa qillqaqt'arakma, kawki chiqanakarusa jumanakaxa sarapxasma montañismo anatawi lurt'añatakixa. Ancash tuqiw jitanxa Cordillera Blanca janq'u qulluxa wali sumapunirakiw, ukatxa Qusqunxa utjarakiw, walja suma qullunakaw utjix, qutallanakax utji, uma jalaqawinakas utji, khunu khunu jitanakas utjarakiw. Arequipa tuqinxa kipkarakiw, 6 kilómetro ukakamaw puripxaraksnax, muytpachata sipansa qhanqhananxa wali jasakilla. Amtt'añarakiwa, aka suma chiqanakaxa janiwa Lima markatxa jayankarakiti. Limanxa yamakisa janis chiqapäkaspaxa ukhamjamaw, ukatxa Limanxa khunu qullunakax utjarakiw, wali suma chiqawjitanakaw utjixa, Cordillera Central ukaw, uka chiqawjitaxa wali sumarakiw. Wali sumpunwa wakicht'asiñaxa aka anatawinaka lurt'añatakixa, ukhamarusa jumanakaxa jan jasq'arapkamti, pachanakamsa apst'asipxarakma ukatxa wakicht'asipxma aka wali suma anatawinaka lurt'añataki. Jutiri maranxa Willax Pirqa sata Perú markasatxa uka unuqir jamuq jan ukax uka sapxañäni película anqa chiqanakaru apt'ayatan siwa, ukhamapuniti yatxatapxañäni. Willax Pirqa ukasti mä jamuq unaxtawi Perú suyun luratarakiwa, ukatsa qhichwa arutha, jichhasti yatiyanipxarakiwa, akir jamuq unaxtawisti Premios Goya 2024 ukanwa chikanchasispax sasina, akiri jach'a jamuq unaxtawi luratasti, Soltera Codiciada 2, La Pampa, La erección de Toribio Bardelli, Tiempos Futuros, ukakikparaki Reina sin Corona, uka jamuq unaxtawinakarusa atipjarakitaynawa. Redes sociales uka taypitha, marka Perú uka taypitsti qhanañchanirakiwa, khusa yatiwinakaw utjix sasina, Cine Nacional ukataki, ukhamatapatsti qhanañchxarakiwa, akir jamuq unaxtawi, César Galindo, jupat lurt'ata, ukats Galindo, Augusto Cavada, ukakikparaki Gastón Vizcarra, uka qillqatanakasti, uka atipawinwa chikanchasirakini. Jamuq unaxtawisti aka suypachana, aski uñt'atarakiwa, ukats aski yaqatarakiwa, aski khusa jamuq unaxtawi, Premio del Público, ukham satatsa, aka Perú suypachatsa, Premio del Jurado, ukakikparaki, Perú suyun inuqata, Premio Comunidad PUC, ukhamanakas uñt'atarakiwa, Festival de Cine de Lima, uka taypina, ukats t'akiri, Premios Goya, uka wakiyawisti, Feria de Valladolid ukanwa lurapxarakini, Berlinal uka qalltawina, 15 urutha, 25 urkama febrero phaxsina. Ukasti, mä phaxsi nayrakipana, Premios Oscar churaskani, uka pachanwa lurapxarakini. Ukampiwa jiwasanaka wakichäwixa tukt'ayatäxaraki, arumanti wasitata kutintanijaxa. Wayqi Clodomiro, y maynalla allillachu manachu? Kusisqan kashani, kusisqan kachkani. Arí, chisi p'unchawmi tupaykuni Sapallanga llaqtayuqkunawan. Paykunam allichakuchkanku mamacha Cocharcaspa sutinpi hatun raymichakuyta ruwanankupaq. Jayk'aq p'unchaykuna kanqa chay? Septiembre killapi 8 p'unchawpi. Ajá, imaymana tusuykunachari kanqa. Imaymana tusuykuna, takiykuna. Hinaspam alcaldem pi munaqta minkakuchkan, chay p'unchawkunapi Sapallangaman chayaykunankupaq. Cocharcas mamitata munayta p'unchayachinqanku, riki? Ari. Napaykunqanku. Paypaq tusuripunqanku, paypaq takiripunqanku, imaymanakunata ruwanqanku, riki? Ari, mamachañataqmi paykunata yanapanqa allinchalla kanankupaq. Allipuni wayqichay, allinta chayta willariwankichis, chhikaqa chay willakuywan kallpawan qallaykuypacha. Nismanachu sapa p'unchaw jina.